Takulandirani pano pa Malawi Wathu YouTube channel kachiwiri kena kamene tikuchezanso ndi amfumu ena. Kodi lero tili dera lanji? Lerotu tili ku dera la Masala ku Blantyre, ku Malawi kuno. Anthu ena muna munachoka kalekale kunoko. Tili ku Blantyre ku Malawi. Eyetu, tikufuna ticheze ndi amfumu Masala. Takulandirani, amfumu. Zikomo kwambiri. Zikomo. Timafuna mwina kuti anthu amene ationera adziwe kuti kodi mbiri ya Masala, ya dera la Masala, inayamba motani, komanso ndinu mfumu wa namba chani? Ine ndine Eric Fred Mbwebweta, mwana wa omalizira wa mfumu Amasala. Koma ufumu uwu timatenga kuchokera kwa kuzizukulu. Ineyo ndi mwana wa alongo awo a mfumu Amasala omalizira. Ufumu wa Masala anachokera, anthuwa anachokera ku Mozambiki. Mozambiki, dera lotchedwa Yawo, pafupi ndi phiri la Mangulu. Chaka ichi chinali 1875. Atayenda anthuwa kuthawa mavuto aku Mozambiki, anayenda, anafika kudeza kumeneko timati kuchetambala kuchitungu. Atachoka kumeneko anaganiza kuti koma apeze malo ena. Anakatenga mbumba yawo, anayenda, anafika dera lino ku Bangwe. Bangwe kuno nthawi imeneyo kunalibe aliyense, kunali ku chipululu chokhachokha. Mfumu yoyambirira kufika dera lino la ku Bangwe ndiye mfumu Masala. Ine ndine mfumu namba 8 kuchokera pamenepopo. 19 1785. 17 1785. Amabwera mafumu ena kukhala pambali pa nthawi yawo, kuzafika na ine kukhala mfumu namba 8. Pano ndili mfumu, ndili ndi zaka, mufumu ndili ndi zaka ena akumangulu akuyawo onsewa ndi mapiri, koma anthu ozungulira kumeneko amamva kuti m'bale wathu ali dera lakuti. Ndiye mmene kumabwera anthu ena ndi mbumba zawo kumagawira madera madera. Mafumu onse ozungulira chigawo chakuno amapempha malo kuchokera kwa afumu Amasala. Chichewa chachi timati mafumu onse adera lakuno amapala moto kuchokera kuchokera kwa afumu Amasala. Amene analipo. Chokera pamenepo ndi pamene amakhalabe ufumu wa Masala nthawi imeneyo. Atagawiragawira anthu enawa, unali kuchokera dera mbali mwa phiri la Bangwe, phiri ku Mthundu CCAP. Malire ake uku kunali ku Banana, uku mpaka na Malo. Titakhalakhala ukagawiragawira anthu ena, takhala nawo bwinobwino kufika na mafumu ena onse amene amamwalira, kufika na lero lino timakhalabe bwinobwino. Kusonyeza kunena kuti mafumu ngati Mondiwa, tikapita uku kupeza a William, kupeza mbali ya kumtunda ku Wisiki, ndingati anayankha ngati ayamba mabadwira mmenewo. Amene wawa mabwedwe awo kunoko anayamba kubwera ndi afumu Agomanjira. Kumanjira. Amene wanakhala ngati kuti anachokera dera limodzi ndi afumu Amasala kuyawo. Amene aja Agomanjira ndi achiyawo. Kenako ndi amene abwera Amondiwa. Amondiwa akumangulu, chifukwa chakuti anayandikana kukhala ngati mmene lili. Phiri la Bangwe ndi Sochi, ndiye kuti anthu anali ngati amodzi kwawoko ku Mozambiki, ndiye kunoko amasata ngati m'bale wawo. Choka pamenepo ndi mmene kumabwera afumu achilambe. Awo mafumu enawo amene alipowo ndiwongobadwa pambuyo pa nthawi. Tiyerekeze ngati amaganga ndikuti anangogawidwa malo ndi anthu ena wowasatira, ndi amaganga anasatira akumanjira uku. A William ndiye posedwa pompano, chifukwa afumu a William ali Taya mwina timati tifunse kuti nthawi zambiri kukakhala kuti zochitika chitika monga zakudera, tinganene kuti dera la Masala lino chikhalidwe chawo mchotani? Ah, kunoko chikhalidwe, pambali ya chikhalidwe timakonda kukhalira limodzi, koma kuti kuyerekeza ndi moyo wakale, panopo zinthu zinasintha, aliyense amazichitira zake, chifukwa sikuti nthawi imeneyo kumakhala anthu ambiri m'midzimo ya anali patali patali patali. Koma panopo tinganena kuti ngati anthu akuchuluka anapo kumanda kuti mfumu ali ndi anthu ambiri, zimachitika chifukwa cha kuwagulitsa anthu malo. Anthu ajaso tikawagulitsa malo timatenga ngati ndi anthu athube. Koma mwina mungotifotokozera kambiri kachikhalidwe cha Chimalawi, kuti panopa ndi mmene tikukhalira m'maderamo, kodi anthu tikusungabe chikhalidwe kapena ndi chani chimene mungalimbikitse anthu kuti tiyenera kukhalabe mu chikhalidwe? Koma chikhalidwe nchofunika kwambiri. Pa nthawi imeneyoyo ndiwosiyanabe ndi nthawi zino, chifukwa nthawi imeneyo anthu amadalira kwambiri kuti mwana mtsikana kaya mnyamata akangoti wafika pa zaka zina 10 kumapita uko, amayenera kumtenga kupita kuchinamwali kukamuvinira. Kumene kujako imakhala ngati sukulu, sukulu ya chikhalidwe, kukauzidwa chikhalidwe munthu mmene ayenera kukhalira, kuti akamapita kumene akupita azikakhala akuzindikira kuti izizi sizofunika, izi ndizofunika. Ndiye pambuyo pa nthawi kumakhalakhala chifukwa cha zipembedzo ndi mwinanso ndi maphunziro, zonse zija zinalekeka, kuti anthu sakupita kuchinamwali. Ndiye nthawi imeneyo kumakhala kuona kuti akamapanga zimenezi kumakhalanso magule monga likwata kapena timatinso njiri. Njiri anali gule wina amene amapindwa usiku. Ndifake ni madabo kuti sindamve kwa mfumu Masala kwayikidwa chinamwali, iya ite tikaonene ndi ya, gule wakuti wakuti, ndakhalitsa kanthawi ndisakumva ndengati, koma zimene zimachitika? Ayi, zimenezo pakati pano zinalekeka. Koma kumbali ya ine, kuchokera pamene ndinabadwa, kusukulu ndi mapita, komabe kuchinamwali ndinapita, ndinapita pama age aine. Kusatira pa zaka zina, anthu ambiri amapita kuchinamwali ndithu, magula umo ndimene zimakhalira. Kwa mzimayi samamulola kunena kuti ayengopita kuti akakwatiwe, kansikana akakwatiwe chifukwa kuti wafika poti akwatiwa asanapite kuchinamwali, zonse zingatheka. Amayamba kaipita kuchinamwali. Ngati mzimayi ali woyembekezera, amakavinidwanso chinamwali chachiwiri chayika payika. Azikuluakulu, azimayi akuluakulu amabwera kumuviniranso pamwe. Izozo ndimene zimachitikira. Ndithu ndithu, amene mutionera usaiwala kupanga subscribe komanso pangani comment pamene tikucheza ndi amfumu Masala. Komanso pena nomwe nanu mutionera muli kaya ku South Africa, kaya muli ku Kenya, kaya muli dziko lanji, koma ndinu Amalawi, musaiwale kusunga chikhalidwe chanu kumeneko, kutinso anthu adziwe kuti ndinu Amalawi. Amalawi tamadziwika chifukwa cha ulemu komanso chikhalidwe chabwino. Tiyeni tionetseni chikhalidwe chathu, mavalidwenso kuti tiyeni tisamayiwale, ngati tili kunja tikumbukire kuvala mavalidwe abwino. Kaya pano afumu, nkhani ya mavalidwe ndimene yavuta kwambiri. Mafotokozo kale ndithu anthu amalangizidwa ndikuuzidwa ndithu, anthu ambiri chitenje amachiona ngati panopa ndi chovuta kuvala. Mungauze bwanji anthu amene akutionera ubwino ozisamalira ngati mzimayi, komanso nyengo yabwino yokuti apa ndikuyenera kuvala chitenje, ayenera kuvala? Nthawi imeneyo sikunali kuti munthu angathe kungovala mosazisamalira. Monga ndi mzimayi, sangavale chinthu choti amavala chinthu choti maondo akhale obisika. Chikhalidwe chimasungidwa. Apapa inenso ndimathokoza kwambiri kuti malemu Dr Hastings Kamuzu Banda ndi amene anali olimbikitsa chikhalidwe kwambiri, chifukwa kufika kwa iye atakukhala president, palibe amene ankaloledwa mzimayi kuvala dress yokha opanda chitenje. Apapa zimathandiza kuti aliyense ngati akulowa mMalawi muno, pa airport kungofika, kaya ndi mzungu akuchokera kunja, amagula chitenje pa airport pomwepo nkuvala. Akamayenda kuno, pena paliponse amayenera kuvala chitenje. Kwene kunali kulimbikitsa chikhalidwe. Azibambo amavalanso mozilemekeza kusiyana ndi mmene zilili pakali panopo. Koma ndikulimbikitsa anthu ena kuti chikhalidwe chimafunika kuchisunga. Kukhala ozilemekeza zimathandizanso ndi njira zina. Ndimene tachezera ndi amfumu amasala pano, episode yoyamba tsiku la lero. Ndiye musayiwaletu kuti mupange subscribe komanso panga